Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor tamám Ruáingga báiyain ól, Allah taala onoráre hár kisimor perecani mosaibottú hefazot gorouk, ar koumi, milli, wotoni hédmatore mozid anjam dibálla toufik ata gorouk, Allahumma amin. Añí Moulovi Mustak, aziya Romzanul Mubarokor 1 tarík, fúkurbare onorár sámne házir óiyi. Sobse age añí Ruáingga koumor cúkuriya ada gorír. Kiyólla buli hoilé, Ruáingga báiyainde koumor goddar ókkolóre siní faijjé, zetará lamba muddot foijjonto koumoré dúka diyé, koumoré besi háiye, uhúdar pawaroré golot estemal goríyaré becabeci koumoré kotol goijjé, ar baatel nozoriyaré koumor sukór mazé cúndor banai deháiye. 18 januwari 2023or mazé ziro pointot ze córiyotor hélaf nazayez hámla goráiye, mozulum rifuzi ókkolór gór ókkol furai di félaiyé, mosid modorasa ar Ruáingga musolmanor fuainde Kurani taalim hásil gorédde hefzohána ókkol zalai di félaiyé. Héndila bottorín halotoré Ruáingga koume dekíyaré kúllum kula bábe yián zani félaiyé ke koumor goddar, itará Ruáingga mozulum musolmanor bálai soiyá no, ar din Islamor hémayot goríya no, bolke alem ulama cókolor mazé ar mastor daktor cókolor mazé Ruáingga koumor bútore dojjali sifotor ze boratól accíl, híin itarár híssar mazé foijjé. Ar añí onoráre yiáno zanai dito sair, Allah taala jahannamot sobse age bottorín alem ókkolóre dhálibo. Ar jahannamot Jubbul Huzon namor uore ze gañra asé, zibáttu jahannamor oine údda ruzana 70 mottó fana mage, endila bottorín alem ókkolóre gañra híbar mazé dhálibo. Ehón añára yiánor uore nozor di sai, e goddar dúkabas munafek ókkole ziro pointor mazé dhoilla bodhilla taakot ókkolóre estemal gorái ze zulum ókkol goráiye, ar ehóno kemor mazé ze zulum ókkol gorár, iínor asól wojá ki? Añáttu hotá yián bála gorí zana asé, e 2021or mazé añárar amir sáb Hozorot Abu Ammar Jununi hafizahullah